ថ្ងៃនេះលោកគ្រូដាក់លំហាត់លេខ 6 នៅក្នុងមេរៀនកន្សោមសនិទានសម្រាប់បងប្អូនថ្នាក់ទី 8អញ្ចឹងលំហាត់លេខ 6នេះគេឲ្យធ្វើអីគេអូនគេឲ្យគណនាប្រមាណវិធីគុណចែកកន្សោមសនិទានអញ្ចឹងក្រាន់តែនិយាយកន្សោមសនិទានលោកគ្រូចង់ឲ្យបងប្អូននឹកទៅលើវិធីគុណចែកចំនួនសនិទានអញ្ចឹងយើងបានរៀនហើយណាការយើងរៀនចំនួនសនិទានចំនួនសនិទានហ្នឹងសំដៅទៅលើប្រភេទ អញ្ចឹងមានន័យថាវិធីគុណចែកវិភាគអញ្ចឹងបើនិយាយតាំងវិធីគុណចែកវិភាគតាំងអូរៀនដាក់ទី 7 ដាក់ទី 6 មកអញ្ចឹងដល់ដាក់ទី 8ក៏យើងរៀនដែរប៉ុន្តែក៏ដូរប្រធានយើងមិនថាគណនាគុណប្រភេទទេគេយើងនិយាយថាវិធីគុណចំនួនសនិទានដល់ពេលឥឡូវនេះកន្សោមសនិទានអញ្ចឹងកន្សោមសនិទានឲ្យចំនួនសនិទានវាខុសត្រង់ថាកន្សោមសនិទានវាមានអធិ វាមានអធិណៅខាងលើអញ្ចឹងវាមានកន្សោមពេជ្រកណិតអាក្រមនេះកន្សោមពេជ្រកណិតវាមានអក្សរនឹងលេខអញ្ចឹងគេហៅថាកន្សោមសនិទានអញ្ចឹងវាខុសគ្នាត្រង់ហ្នឹងណាអូនឥឡូវយើងចាប់ដើមធ្វើណាអញ្ចឹងបើយើងចាប់ដើមធ្វើអាហ្នឹងក៏យើងនឹកឃើញវិធានអញ្ចឹងវិធានមានដូចគ្នាវិធានដើម្បីគណនាផលគុណកន្សោមសនិទានគេត្រូវដាក់ភាគយកនិងភាគបែងជាផលគុណកតាសិនភាគយកជាផលគុណកតារួចហើយបានគេគុណភាគយកនិងភាគយកភាគបែងនិងភាគបែង ហើយលទ្ធផលយើងសម្រួលបើអាចអានេះនិយាយចំពោះវិធីគុណណាចំពោះវិធីគុណហើយនិយាយចំពោះវិធីចែកវិធីចែកមកឃ្លៀរខាងលើដូចគ្នាដាក់ភាគយកនិងភាគបែងជាផលគុណកតាសិនរួចហើយយកប្រភេទតំណាងចែកយកប្រភេទទី 1គុណចម្រាស់ប្រភេទទី 2អញ្ចឹងវិធីចែកវាខ្លាយទៅជាវិធីគុណដល់ពេលខ្លាយជាវិធីគុណវាដូចអាវិធីគុណវិញអញ្ចឹងគុណភាគយកនិងភាគយកភាគបែងភាគបែងលទ្ធផលសម្រួលបើអាចណោះតោះយើងចាប់ដើមតោះដាក់អញ្ចឹងណា តើឥឡូវយើងសរសេរប្រធានមកហើយអញ្ចឹងបងប្អូនបងប្អូនផ្ទៀងមើលតើយើងសរសេរប្រធានចម្លងមកឡើងចម្លងនេះវាត្រឹមត្រូវឬនៅធ្វើលំហាត់បទពិសោធន៍ធ្វើលំហាត់យើងត្រូវតែអញ្ចឹងសិនណាកុំឲ្យធ្វើចម្លងចម្លងមកឲ្យចម្លងប្រធានមកខុសយើងដល់ពេលចម្លងយើងធ្វើខុសពីប្រធានលំហាត់អញ្ចឹងយើងដាក់សញ្ញាស្មើអញ្ចឹងចេះសិនមុននឹងធ្វើអានេះលោកគ្រូ កណនាចំនួនសនិទានឲ្យបងប្អូនមើលសិនកែលោបងប្អូនខ្លះអត់នេះដល់ពេលអញ្ចឹងទៅអត់សូវយល់អានេះព្រោះវាមានអធិមានអីអញ្ចឹងទៅអត់សូវយល់អញ្ចឹងលោកគ្រូឧទាហរណ៍ចំនួនសនិទានដែលយើងគុណពភៈឧទាហរណ៍ចំនួនសនិទានឧទាហរណ៍ថា2/3គុណឲ្យ3/4យ៉ោះឧទាហរណ៍អញ្ចឹងណាគុណពភៈអញ្ចឹងការណាគុណពភៈវិធានណា គឺយើងយកភាគយកគុណភាគយកភាគបែងគុណភាគបែងហើយលទ្ធផលសម្រួលអញ្ចឹងយើងគុណមកអូនគុណមកភាគយកនេះដាក់ភាគយកគុណភាគយក2/3ប៉ុន្តែលេខអញ្ចឹងគេគុណមកតែលឿនគេគុណយកតែម្ដងទៅតាមវិធានតាម9គេគេយកភាគយកគុណភាគយកភាគបែងគុណភាគបែង3/12ហើយលទ្ធផលគុណចុះនេះបានប្រាំ6អាក្រមបានប្រាំ10 12លទ្ធផលអូនសម្រួល ស្រួលបើអាចអញ្ចឹងណានិយាយពាក្យបើអាចបើអាចហ្នឹងបើសិនស្រួលបានបើយើងសម្បានយើងស្រួលមិនគ្រប់លំហាត់ទាំងអស់ត្រូវតែស្រួលទេអាហ្នឹងណានិយាយបើអាចហ្នឹងវាអាចបើអាចស្រួលបានអញ្ចឹងយើងស្រួលអូនណាចឹងស្រួលមានន័យថាយើងចែកទៅនឹងចំនួនណាមួយចំនួនទៅនឹងចំនួនពិតចំនួនថេណាមួយអញ្ចឹងលេខ 6 អូនគិតមើលតើយើងចែកនឹងលេខប្រមាណដាច់បើគិតថាលេខ 6 ចែកនឹងលេខប្រមាណដាច់ យើងចង់សម្រួលតរភាគបែងចែកនឹងលេខប៉ុណ្ណឹងដែរសម្រួលសម្រួលហ្នឹងគឺយើងចែកអញ្ចឹងប្រាំមួយលោកគ្រូគិតឃើញថាប្រាំមួយនោះលោកគ្រូចែកនឹងបីចែកបីឥឡូវចែកបីអាក្រុមចែកបីប៉ុន្តែបើគេចេះរកគេសម្រួលតែម្ដងយកគេមានន័យថាគេរកតួចែករួមរកពេលស្អីស្អីដែរតួចែករួមនៃ12ហើយនឹង6 12ឯ6មានតួចែករួមធំបំផុតវាប្រមាណអូនស្ដាប់តន់សំដីលោកគ្រូហ៎ កាលណាគេរកតួចែករួមភាគយកខាងភាគបែងរកតួចែករួមធំបំផុតរបស់វារកឃើញប្រមាណគេស្រួលនឹងលេខប៉ុណ្ណឹងយកគឺគេស្រួលតែម្ដងចប់ហ្មងតែបើយើងមិនបានរកតួចែករួមយើងស្រួលម្ដងតិចម្ដងតិចណាឧទាហរណ៍ថាលោកគ្រូស្រួលមិញថាស្រួលនឹង3មានន័យថាអា6នឹងចែក3 6ចែក3នៅសល់2ហើយភាគបែងភាគបែងដល់2កាលណាភាគយកចែកនឹងចំនួនណាមួយភាគបែងក៏ចែកនឹងចំនួននោះដែរចែកនឹង3ដែរ ចែកនឹង3នៅសល់4លទ្ធផលបងប្អូនមើលនៅស្រួលបានទៀតកាលណាស្រួលបានទៀតគេស្រួលទៀតអញ្ចឹងស្រួលនឹង2ចែកនឹង2 2ចែកនឹង2បាន1 4ចែកនឹង2កាលណាភាគយកចែកនឹងចំនួនណាមួយភាគបែងក៏ចែកនឹងចំនួននោះដែរហ្នឹងណាស្រួលចែកនឹង2ទៅបាន2អញ្ចឹងចម្លើយវា1/2ហើយលោកគ្រូបានបញ្ជាក់បានបញ្ជាក់ថាចំនួនដែលលោកគ្រូបានស្រួលបាញ់មិញលេខ 6 ដបងលេខ 6លោកគ្រូចែកនឹងលេខអីអូន
nó cả na dân sầm ruồi nâng ấy cứ à lệch nâng cứ dân sầm ruồi cứ chi chấm ruồi này không bị sôi mà dân sầm ruồi mình sầm ruồi nâng lệch sôi nữa nè nhưng trong miền này thay chấm ruồi đại dân ai cho rơi vô mau sầm ruồi nâng cứ chi chấm ruồi này không bị sôi tu bay ạ với chấm miên cả đói với chấm miên cả đói về sầm khán chia pot bị lệch sôi bởi dân sầm ruồi nâng sôi sầm ruồi mày cả đói không miền này đây giờ phải mua chai sôi đập pi chai sôi chẳng mày chai đâu không miền này chẳng kia mình sầm ruồi nâng lệch sôi thì cái này nâng bàn đào pe lục hủ và chẹt đào pe thôi làm hát lục hủ đại lệch khán nó cũng mọi ông chừng nào chừng nào ha chơi lục hủ mấy trăm đại lệch khán ấy không bị sôi lệch khán ít lệch không bị sôi đời xa ấy cái đời xa chấm nuôn na đại dương sầm ruồi cứ chấm nuôn nó cứ chia chấm nuôn đại không bị sôi đại kia vô mà sầm ruồi nâng á chẳng sắp đặt trong đây lục hủ lại nâng chẳng lục hủ bị chẹt đào tiết chấm pua phổ man thì côn bài nâng á chấm pua phổ man thì côn bài nâng nẹt kha cái ập toàn côn này cái ạt toàn côn vô phía vô côn phía vô phía bánh côn phía bánh cái ạt toàn côn cái sầm ruồi môn côn năng vị thi thưa khóc nia tịch nịch này cả thưa khóc nia chẳng vị thi sa bàn tay xua tha thường chẳng bàn ấy bàn bạc cát chỉ bàn hơi là o tiệt lươn tiệt nó bàn tay pê khác cái tàu thưa tam vị thi sầm ruồi môn côn pê khác dân sầm côn hơi dàn dân sầm ruồi bị nghe mờ chiềng ôn chập vô chiềng chẳng bà kê sầm ruồi môn á bà kê sầm ruồi môn kệ lục đã sma mùi tiệt à sma rồi biểu ta thật sầm ruồi môn côn á nè lục khu sầm ruồi lại sầm ruồi dương mơ lơ hay khổ mẹ sầm ruồi nè ca đấy bà ọt cáo dương mơ à bà chạy chơi mình à phía bay mới phía vô kháng nè sầm ruồi bàn đấy sầm ruồi bán mình nên thà chạy nha nó chạy bay à nó chạy bay à khen nhé sầm ruồi bay bay chào sầm ruồi lịch bay cháo chắc lại nè ca na sầm ruồi lịch bay chánh à nó so lịch mùi hay côn à nó sầm ruồi bay cháo à nó so lịch mùi đài mơ khơi nhau mơ khơi nhau tật phơi lục khu vậy nè sao mùi cái nhát mình nói là lớn nó chạy bay à nó chạy bay á sao mùi à vậy lịch pi hay năng lịch buồn lịch pi hay năng buồn sầm ruồi năng mà nói lịch pi hay năng lịch buồn cái sầm ruồi năng pi chẳng mình nói là nó chạy pi sao mùi chạy pi lại nó sao lịch mùi à đặc biệt nó chạy pi à nó sao lịch pi hỏi bàn dân cồn vô phía vô cồn phía vô phía bàn cồn phía bàn phía vô cồn phía vô mùi cồn mũi bàn mũi phía bàn cồn phía bàn mùi cồn pi bàn pi nĩ là tập hợp chẳng phải là cái thơ tam đi vì sưu lắm sưu một dạng đây chẳng mua dùm nuốn phía trởn cái thơ chẳng ngời tại bởi dân thơ tam à vậy để dân thuộc chế à vậy để dân thuộc chế dân thơ tam nâng nó dân nâu tại chế tiết ở đây nè tại bởi dân chế hay dân chọn thơ vì thi xe nhỏ vì chế chào ơn tiết có là o vâng tại bởi xe nịp ôn mình sau vô là nít dân thơ tam bảo biếp để dân chế nâng mau nó chẳng ôn thơ anh em ạ thơ lùm nuông nâng mình là khu bán sô thà đầm bay côn vì thi côn gần xóm xã này tiến cái đạp phía vô nằm phía bay chỉ phó côn gà ta sân chế bộ ôn bà gọt chứ chứ ngọt thà đạp phó côn gà ta mà nè ảnh đi vì phó côn gà ta hay sạp à nâng cái hào phó côn gà ta ta ôn tà ca na côn bà to khá nê nâng côn bà to khá nê nâng à cái hào thà côn bà phó côn gà ta ôn hào phí côn bay côn buôn nâng à nâng hay cái hào thà phó côn gà ta nó phó côn gà ta côn bà to khá nê nâng à ok ôn toàn là nâ chẳng vì miền bộ phết lùm hát khá vì thử tại đạo phó cung người ta chẳng á miền tôi lùm hát từ mục tiết và còn chỉ miền này chẳng ôn vô là bịa năng này đó bịa nơi vì ở toàn miền là nắng chân lùm hát ní bạch kết thà đạo phía vô phía bài dì phó cung người ta ấy các bạn này bạch bà dường vô phía vô cung phía bài cung phía bài anh ta ok chạp đau nhờ phía vô cung phía vô dây dường về ngài tí nhá còn tái vô xung khá nói vô nữa chẳng buôn ní vô phía vô cung phía vô xe chẳng sân các bạn rứa có cung vô tam đòn côn nó mê côn mê côn cả na côn chùm nuôn sẵn tiến cái côn mê côn mê côn côn là cần sao không bị cần đất á côn ai cái thế mê côn này buồn côn nâng đọ bộ mũi ôn hình đọ mà đọ mà phải buồn toán á côn phía dốc nâng phía dốc nào họ ếch cúp côn một ếch rê côn ếch cúp một ếch rê ôn đăng thật cái côn bạc mạch á nắng à nắng cà na cái côn ạ thê mùi ạ thê nó cái côn nó cái bột tại nị tụ xoắn này cà na ạ thê nó đôi khi này tua cô đôi khi này cái ôn vô rụp một môn này ôn bên chạm rụp một môn này rụp một môn a sợi côn ấm côn nói a sợi côn ấn à nắng mình bị thi côn xoay côn tại miền cô đôi khi này miền cô đôi khi này cái côn tại mê côn à sorry cái từ xe cô ở đây cái xe cô ở đây hay bột nị tụ xoắn nè phò côn này xoay côn cứ cái bột tại nị tụ son thì do ấm bột ẩn nè đọc với x chẳng là nè x on say x đà đài đó rồi say x đà đài hay bột nị tụ son với pi bột bảy bạn pram chẳng á đọc y cái đấy ní xoay con muôi ô nè ní xoay con muôi á
Vậy côn muối mấy côn muối hay là thêm côn y gạch, yên xe y gạch sân đó. Hay chăm dựng bột nị tù xoắn bán bày. Mạch đáy ôn bằng năng. Mạch đáy lươn bê rừng mà dồn. Phía bái nhắn đây. Phía bái côn mê côn đó. Côn mê côn bày côn đóp bán xàm sập. Ấy đừng mấy nhá, cực mấy nhá nè. Ấy nhìn xoắn với mùi ạ. Anh ấy buồn chăng. Chlái mà ôn chlái mà. Đăng được biệt phơ ấy chlái mà. Giấy mà ai cứ xe môn cừu bán. Bán ếch mà ôn. Bán ếch. Rồi côn pram. Cho y gạch miên côn mùa nà ấy. Y gạch ạc miên. Rồi xe vì đọt đài. Mách đài ôn. Ok trăm năng. Lúc ưu tha. Ôn riêng mơ vịt ố. Lò mà giang đài. Lò thỏa ngay. Cà nà lúc ưu dây tơ tha lươn ôn sạp mặt toán. Ôn anh tiên cho xa lần vinh mơ mà đón thiệt bàn. Vì bà sao ở trên riêng mùi cừu. Cà nà riêng mùi cừu xú ạc hiên này. Ất hiên tha lúc ưu xong lúc ưu bùi dô mà xa tiết ạc hiên dây. Lạch lúc ưu. Lạch tơ to rưu gà lạch khám mặt phẹ. Riêng mùi cừu ai chẳng á. Cái đó bê ní kì mặt phẹ khắc kì sao dương. Hà ní. Bà năng coi mạch nè. Chẳng đọc bê dương mơ vịt ố xú lần vinh. Dương cho xa vịt ố lần vinh. Ôn đọc xong đây một toán. Nhưng mơ xa lần vinh cứ ban. Nghe lo mà giang ta lưu kịch tham mà giang đây. Chắp đau dương xùm rùl là. Kì nhé. Côn hái phía dô, côn phía dô, phía bánh, côn phía bánh. Lạch phó dương xùm rùl. Xùm rùl, xùm rùl chua lơ, chua khổ. Mê côn xùm rùl mê côn. Ả thê mùi Ả thê. Xùm rùl nhưng kết tam ở bởi dây bị Ả thê. Ả thê nhưng kết tam rùm môn phó chạy này xoay côn đấy. Nhưng kết tam rùm môn phó chạy này xoay côn có bàn. Nè. Ả xoay côn ấm. Lơ Ả xoay côn ấn. Sma Ả xoay côn ấm. Đọ nị tù xoắn. Cà nà rùm môn phó côn cô được nế. Bụng nị tù xoắn. Phó chạy cô được nế. Đọ nị tù xoắn. Nhưng chẳng á. Nhưng kết chẳng có bàn. Rư có. Nhạc lá cùng bạch kết. Chớn nhưng xâm khán phô chê mơ chê. Vì thi xa đọc bê thuế chê chân này chê. Phiếp viên vây phiếp chân lạt vào dưỡng. Đó. Chân lấy hay lấy. Mà phây buôn hay xàm sập. Ôn kết ở năng đôi là cụ bàn phải hợp mấy nhá. Cà nà dương xùm rùa. Cà nà dương xùm rùa dương tay tại rộp. Rộp bê xế xế đê bía. Rộp bê xế xế đê này dùm luôn chẳng phí năng. Mình này thà rộp tua chạy rùm thông một phót vào phía. Mà phây buôn hay xàm sập tua chạy ôn tha lệch bằng màn nắng. Lúc hú kết tha lệch bằng mùi. Tua chạy rùm thùm phọt bảo vía. Lệch bằng mùi. Lệch bằng mùi mình nên tha mà phải buôn chạy nên bằng mùi đạch. Ok á. Bà sân dìm phải buôn chạy nên bằng mùi đạch. Nhưng mơ xàm sắp chạy nên to là chạy nên bằng mùi đạch đá. Bạn dân xàm rạch tha xàm luôn nên bằng mùi á. Ná. À lâu mà thơ ôn kết tha xàm luôn nên xàm xàm luôn nên pram. Út hò xàm luôn nên pram cho. Xàm sắp chạy nên pram mình á. Ất bàn, chân ảnh nó ọt đi, kì ọt vô mà xùm rùa lên. Chân miền này thà chạy nâng phải buồn tao. Vì chạy tao là chạy đạch nâng prôm khá nè. Phía bài chạy đạch nâng lệch ná. Phía dốc chạy đạch nâng lệch nụ đài. Chân lực hữu kịch mánh thà chạy nâng phủ mùi chân ôn chạy mà. Mà phải buồn chạy phủ mùi xo lệch mà hắn ôn. Phải buồn chạy phủ mùi xo đọ buồn thở ấy. Phía bài. Phía bài chạy nâng phủ mùi xo mà hắn ôn. Xo sài gòn pram hay sài gòn pram đôi kia sầm rùa mình này là chạy tới sò mùi anh đang chạy anh đang hàn đang lấy ai ở đôi kia bay lỡ bay chẳng sò mùi ấy nó sủi kết đi đọp lỡ đọp đôi kia mà mùi ấy trong chiếc sài gòn của bạn này pi sài gòn pram lỡ pi sài gòn pram chẳng đôi kia chạy tới mùi dùng luôn na thì do có phần năng thì bay phần năng chạy nó không sò mùi anh đang dân kết chẳng có sửa đây. Dân kết tam phút bằng phò cháy. Dân bà kết giúp ôn nhẹ nhảy thiệt. Tại lúc đã xạ đợi mơ. Chị. Tớ bị về chẳng ngại. Chị. X. Sorry. X sẽ con pram mê nế. Chạy cho X sẽ con pram. Chân pra rụng môn lơ. Thế nhá. Anh ấy thân đi tù xoan với âm thở ớt. Anh ấy âm đài. Chân với tao dân sẽ côn X đầy muối. Dù pram đọ pram. Đi tù xoan pram đọ pram. Pram đọ pram bàn màn ôn. Pram đọ pram xôn. Mình mê nế thả X sẽ con xôn. Thế hay cục mùi chùm luôn đèn lại nào sẽ con sốn cứ mà mùi nắng á dân riêng hỏi chá mà tăng phì riêng mê riêng sạch con nó nhưng chá nắng mà mùi được nền chăng dân 300 tập kết ở chăng non được khát bế và là đôi khi nếu luôn tới xo lịch mùi rồi ảnh xo lịch mùi chăng bạn dễ ếch xo lịch mùi ai y gạch vinh chúng phụ y gạch vinh ôn mơ lúc hữu bạp rồi biếp ở nghề dân biếp chùm nam cà nà lỡ ni tù xoan với tàu chiêng ảnh ni tù xoan thông chiêng chẳng chấm lại là tập hóa cứ xo nó không bị bày
อันนี้นิสซอนอันนี้ใบกระตาอันนี้บุญกระตามีเนธาสมรู้ใบกระตาใช่สมรู้อีกไรใส่คนใบอันนี้สมรู้อีกไรใส่คนใบใช่คือนิสซอนอีกไรมากระตาเตียนบางเกมใบเตอร์อายุใบเตอร์วิเชยังอีกไรนั่งตัดเตะอีกไรใส่คนนี้ให้อีกไรใส่คนบุญนั้นยังอาจจะเซตเอาชีอีกไรกุ๊บคนหนึ่งอีกไรเนี่ยเซยังดอกเปย์ยังสมรู้อีกไรเตอร์เพียยอคือซอนลิงมวยแต่เพียใบมีนิสซอนอีกไรใช่เพียใบนิสซอนอีกไรใช่จำโอนเถอะจำนำจำลูกผู้เพียบกาณานี่ตุซอนเพียใบมีทมเชียงจังดำไลนั่นคือนิสซอนคางเพียใบชิรามาเว้ยบาซันบาซันจะเพียยอเวจีจะอีกไรใส่คนบุญเว้ยบาซันนะอีกไรใส่คนบุญเว้ยให้เพียใบอีกไรใส่คนใบจำเปย์ยังสมรู้ซอนอีกไรได้ปันตายอีกไรนับเพียยอนะซอนอีกไรมวยอีกไรนับเพียยอจังอะไรนั่งลูกผู้หัดไอ้บ้านลูกผู้ใหญ่จังได้ผู้วิมีนมีนซะมวยจำนวนข้อสมรู้เข้าเธอจะเข้าผู้บอดไปสาวทรวบจูบบ้านหูตายแต่ปราบเอาไว้แต่ทรวบจูบเนี่ยเข้ากุมออยเนี่ยกร้อยเข้าตามการนาสมรู้อีกไรจังนซอลพิบายคางอีกไรจะกอดกอดจะเซพิบายจะเซตัวเลอะเซอีกไรนั่นตัวตัวขังเลอะไปจังเข้าอะไรนั่นหรือหูสไนด์ได้สอบสไนด์กอดใจได้ตายใจอดตอนใช่ป่ะนั่นไงจังมีในท่าอะไรนั่นซอลอีกไรนี่จิมลายไม่ได้หรือหูใหญ่อย่างเดียวเงยใหญ่ใหญ่เฉินไปยังนะตามเปิดลมหันนั่งเฟิร์นตีเฟิร์นบานมันตียังหายไอ้ลมหันนั่งโอนเฟิร์นเอาเละขันเละขันจิตุจิตู้เตอร์ลมหันน้องกาแกเนียกันซองสันเตียนบาร์เซนเยเมียนสมรู้สมรู้ดมลายอัตเทนามุ้ยเต้าเอาดมลายอัตเทนุเข้าไปโซนจีเน็กโอนจามสมได้หรือกูจามทัวร์ลมหัดกรุบลมหัดนะทัวร์ดอถนัดนากระดอยกาณายังสำรวจกันซ้อมสันเตียนสำรวจจำนวนอัตเทนามุ้ยเอาละคันจำนวนนึกเข้าไปโซนเนี่ยได้ลูกหูบานใจมันเนี่ยให้ไอ้บานลูกหูไปแจกอะไรเนี่ยสำรวจผมมวยเลยดับปีมันสำรวจนั่งเล็กใบสำรวจเล็กได้เข้าไปโซนสำรวจนั่งใบเข้าไปโซนน่ะยูโรมีในท่าสำรวจนั่งจำนวนได้เข้าไปโซนอีกจังอันนี้คือสำรวจอีกไรนั่งต่อแต่อีกไรนั่งเข้าไปโซนบ่sorry สำรวจไอ้นั่งต่อไอ้นั่งเข้าไปโซนสมมุติไอ้นี่ต่อไอ้นี่เข้าไปโซนไอ้นี่จีเล็กโซนสมรู้มันกาตีสมรู้เตอร์คมินนี่อะไรนั่นนะจังมินนี่ท่าเอาดมไลไอ้นี่เข้าไปโซนแหละขันนะบักเจาะให้อีกไรยังสมรู้อีกไรได้จังอีกไรนั่นเข้าไปโซนได้นี่จำลอยอย่างไม่ได้โอนโอเคอะตำแหน่งนะแบบมันไอ้ด้วยนะแล้วโจดอวิธีใจวิธีใจนะโอนมือวิธีใจน้องวิธีใจยังปราวิธีกุนดอดได้เนี่ยการดับมือดบกดักสัญญาใจดอกเปยยังเถอะตัวเต่าจีวิธีกุนไปจังโอนมือเนี่ยประเทียนตรำเต่าเนาเมื่อจำลองประเทียนมาอะไรจำหลายตรำเต่าเนาบัดตรำเต่าหายโอนจับดาวต่อโอนจับดาวจังยังโซดวิธีในประมาณวิธีใจกันซ้อมสันเตียนเมื่อมันยอบประเพียดดำนางใจกุนนึงจำราประเพียดตัวใจจังตัวเซประเภทดำนางใจสันจัดปีจัดปีไอ้กระไรอีกระไรเลอหาสับบุ้นไอ้อีกระไรกระไรเฮ้ยเตาจีดูเตาจีประมาณวิธีกุนเวงดูเตาจีประมาณวิธีกุนกุนโยจมราอุตกรจมราเฮจมราอุตหอธาอาหรือเบประเภทอาหรือเบดอกเปจมราบวีจำราบเอาไว้คือเบพีอาจังจำรากรอนแต่ดูนังเวนเออร์แต่ได้กรอนดูท่าเพียบใบลานตัวเพียยกเพียยกแถมมาเพียบใบอย่างนั้นให้กี่ห่าวแต่จำราเนาะจังจำราพอเพียตีปีจำราพอเพียตีปีโอนตัวเซมาเพียบใบตลอดตัวเลิฟเพียยกตลอดมาก่อนจังสัญญาดอกนี่หรือว่าไอออดตัวเซบานโดยสายเพียยกก็ดอกเพียบใบก็ดอกดอกใจดอกนั้นสมรู้สัญญาดอกดอกเลือดดอกอุทธรณ์ท่าดอกปีเลือดอกปีเลยดอกมวยยังจังดอกให้ดอกนี่วิจัยตัวจิบบกจังปีใจมวยบานปีอันนั้นก็อาจเกิดจังดอกใจดอกจังลูกหูใหญ่ไรนี่ใหญ่ละจมพูสัญญาดอกดอกเลยเขาเมื่อประเพียจังอันนั้นก็อาจอัตเซสัญญาดอกกับบานได้ไปคลายได้เชื่อวิธีบกนะไหมให้จำราลางมั้งโดยลูกหูบานไปเนี่ยเพียใบตลอดหลังเลิมเพียใบนี่ตัวจิเพียโยกมั้งเพียโยกแกล้งมันเอาเพียใบจังเพียใบนี่หมานเลยดับปรามจังลูกหูชกตัวเซสัญญาดอกโดยลูกหูบานเพียไหมเนี่ยจังไอกระเรอีกระไรกูเพียยกแหลมมาเพียใบมีเตจีเล็กบุ้นเอ็กอีกระไรเนี่ยโจมาดอะไรนี่เราเลิกกันดับได้โอนะใส่แต่โอนใส่แต่โอนจังเทอร์จังเยธา
dương côn hơi vô phía gió côn phía gió phía bánh côn phía bánh dương côn hơi chăm xùm rùl có bán rư có dương xùm rùl hơi chăm côn có bán anh ấy cứ sai chật vào ôn này sai chật vào ôn này đây là khu tha nơi đập đại lời dương này chẳng ôn chẳng bao chụp bùa là khu vinh là khu cà na khơi lê thông thông dân chụp nôn lê thông thông dân là khu ba ai xùm rùl bán là khu xùm rùl hơi vậy xùm rùl ở tôi xin đọc côn cà na ôn côn vô chật pi côn nâng đập prám cà na dương côn dương nơi côn kịch nơi lơ cà đạt kịch lê tí đây chẳng dân chẳng bà hơi kịch nơi lơ cà đạt kịch lê vì dù chẳng ôn là khu xùm rùl nè chật pi hạ bốn ai xùm rùl bán rồi tôi chạy rùm thông phật vì mà rồi tôi chạy rùm thông phật mà xùm rùl là khu kết tha xùm rùl nâng mán kết nâng xùm rùl nâng đập bầm bấy nè rồi tôi chạy rùm vì khơi đập bầm bấy chật pi chạy đập bầm bấy vô chật pi chạy đập bầm bấy chạy mọt tế chạy chạy nhớ không đập chật pi chạy đập bầm bấy đạ bàn mán đạ bàn buồn đấy rồi đạ bàn mán đạ bàn buồn mình xạ mới đạ bàn buồn thấy nhá buồn cột đập bầm bấy mới khơi chật pi ấy bàn buồn đập phía bay phía bay hạ buồn hạ buồn hạ buồn chạy đập bầm bấy mình dùng đập bầm bấy lời chạy đập bầm bấy không chạy đập bầm bấy hạ buồn chạy đập bầm bấy là chạy khơi bầy ôn xạ mới khơi chăng đôi kia đây là khu ấy chạy phải bày à đọc phía hơi dương sầm ruột x mũi x ni tới x mũi x nè à thế x mũi nè sầm ruột đừng dương cất đôi lành mấy nhỉ nghe nhé chẳng phía bay x ai cái nhót phía bay x tái phía dốc nó soi x mà đào ông tiền nắng dây bằng dây chờn phía dưới phụ ấy dương dây khăn lờ hơi ấy nắng về về à lờ thông chiên mà túa thông chiên mà túa chiên sò mà túa nó lờ phía dốc đọc phía bay nhờ phía bay thông chiên mà túa bánh y cái đấy chứ chấm pu y cái đấy chứ y cái đấy phía bay thông riêng mà tua vẫn chẳng y cái đấy nó sao phía bay ai phía dốc oh mình chẳng nó sao trẻ trẻ thấy nhá thấy cồn họ khang đây lịch lịch đập pram hay lịch buôn sầm ruột nè ca đấy ạt ạt cá dương sầm ruột ạt thề đài nè chẳng vị thi thưa sạch ôn tê ôn tha đây là cụ phèp mình vậy đài đài côn châu nè côn chỗ ba châu nè hai trăm sầm ruột tạm mà đón có bán đây nắng sạch chặt dương chẳng đi sầm ruột chơi má chẳng đôi khi nè đài đôi khi nè đài xe má lươn lươn đập pram đồ đá lỡ bún hơi à thế x nó xoal muối à lỡ à nấy phía dốc nó xoal y gạch tiết y gạch và tái xoal y gạch pi ta xoal y gạch cái chẳng hạn phía bài này bún miền đầm này ai nè anh ấy y gạch ở hơi ai sầm ruột bàn tiết đấy rửa côn gió của bàn phải chặt ổn đấy nè côn côn đấy hay dừng sầm ruột hay chạm côn của bàn nọ sầm ruột tiết nó cứ cất khơi thay sầm ruột tiết sự vui khoai mà đó, sự vui chạm mà đó, khơi nhát, khơi nhát, khơi nắng ấy, khơi nắng ở miền tây thang này, anh ấy sờ tại ai chứ, có phe tim muối phe gió sờ tại ai, thời chắc ngày em về lại, về về như tạm phải, về vận tải vì tịch tàu vì sra tàu dân sự vui lắm, họ đập pram mũi bay, đập pram sự vui bay miền tây chạy bay, à lơ chạy bay không chạy bay, à lơ chạy bay không chạy bay anh ấy ở anh ấy ở sờ mũi hay cất y gạch mũi tiết y gạch mũi y gạch nha này y gạch nha à nhưng sò mùi đài chẳng lại nhưng sò mùi nè phía bài này sò tại lịch mùi nhỏ mạch bàn sò lịch mùi bộ y lịch bay sò mùi lịch phém lịch bay sò mùi y gạch sò mùi y gạch sò mùi chẳng lại nhưng mùi à côn này anh ấy phía bài này này lịch buồn sò mùi buồn này buồn này sò mùi đài cái nhát tại phía dọc lịch lịch đập phém ấy sò mùi mấy sò mùi năng nè mùi mùi nè giật lấy á sự mua mấy nhỉ anh ấy bay như sao mũi thở ấy bạn ta đập pram giật click đã anh ấy đập pram sự mua mũi bay với sao pram hay x giật ban sự mua thế biến đầu x thay y cái sự mua mũi y cái này anh nói rằng sam tới giật ôn mơ ở toán này chẳng anh nói sẽ giật ôn nữa đọc ôn thôi đừng cụ phép mới ôn côn trùng này chăm sự mua anh nói bị thi bóp ôn á mình hàng này chả anh ấy hả anh ấy mạnh đấy y cái này chỉ mua y cái này anh ấy mình sao y cái này nọ cái nhé ta chẳng nãy đào tìm chắp vậy đào tìm chắp dân quân phía dân phía dốc phía bài phần tái phía bài dân sở máy kết thả phía bài quân chỗ này mùi thở át cả nào phía bài quân chỗ này mùi chẳng chùm luôn na cả đó ta phía bài mùi cái ạ xe tê chẳng chùm lái viên xo là phía dốc kì chẳng là quân xe lại nhẹ chùm lái viên xo là phía dốc kì chùm lái viên xo phía dốc ấy kêu phía dốc cứ quân chỗ này mất á pram ảnh ít quân ít cái bàn ít kể chẳng pram ít kể ít kể mơ lại này toán á nhận ngò đò lại trong chúng ta biết bản năng ấy lẽ han năng công phách cá na dương sủng ruột cứ nơi sủng ruột năng chủng ruột tiếng lai na không bị sôn miền này thà bởi dương sủng ruột ấy cứ chỉ đột lại ấy nó không bị sôn chân ấy không bị sôn nói lẽ han vậy y cái đại ban sủng ruột đại ớt mấy y cái đại ban sủng ruột nói lẽ han y cái đại không bị sôn miền ấy thấy ấy khéo vì năng ấy ớt miền lẽ han là pi năng ba này chào bài nhé
chẳng lùm hạt nó chọp trong năng mạch đá ơn bởi màn vị thi côn hay vị thi cháy mạch đá chẳng vị thi cháy vì chia vị thi côn đá nè chẳng ôi tạm bất tớ ôi chạy tạm vị thi côn mùi tớ vì hai ấy vì ok ấy chỗ đó vị thi cháy còn là dân đăng cực lưu lại những mùi tớ đăng riêng trọng lại năng vị thi cháy những đồ tớ chìa vào phía chẳng rạc vì tớ chỗ vị thi côn dân chạp bất án đôi khi nè nó nó sao tâm cô tiệt nên là cô hơi khô tớ chạp đám tiệt đó thuộc bàn ấy ôn thuộc bàn con ai ấy nhầm chưa thật thuộc bàn mình ớt ấy tạm bất ấy tại vô mùi hơi miền ấy chẳng ôn ạ bạch mơ video to tiết các bạn ôn xạ thuộc luôn ấy xạ thuộc luôn ấy chẳng tu tuột chẳng lời mùi được khủ chẳng tiên tuột chẳng lời mùi được khủ xạ xâm khăn ở vầy cái đó dương xạ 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 mặt hiệp dưỡng á côn pi xê xạ côn bốn đê xạ côn prám bấy a bê gà rê họ thích côn tức phía dốc côn phía dốc phía bánh côn phía bánh hay chăm lặt phò chăm xùm rúa rồi gọi dương xùm rúa hơi chăm côn sẽ chật nè khá kia tha xùm rúa hơi côn xùm rúa à xùm rúa nóng về nhẹ nhảy chẳng được ngủ nhóm côn mỏng á nhưng côn có bán á ôn côn tử họ anh ấy mê côn với muối mê côn với muối anh ấy mê côn phí côn nó bán phí đợt đại lần a cái rế mê côn mùa ná ớt tờ xê đợt đại lần họ chọc bế mê côn ớt ớt tờ xê đợt đại lần xê ớt mê ớt xê đề pram xe đại chẳng mất như đây bà xuống sang ấy nè họ anh ấy khâu phía bay côn phía bay kia về buồn bay đó đọc pì xe ăn miên ấy côn rồi xe xe đã đá xe cả đấy đó đế ăn miên ấy côn xe đề đã đá đó á đôi kia đá b cả đấy chập đam sầm luôn mất cho bà chập đam sầm luôn mất ok à ôn sầm luôn đó sầm luôn lấy mấy côn dân luôn dùng luôn lấy mấy con mình là chạy phí phía dọc chạy phí phía bàn chạy phí phía dọc chạy phí cứ phía dọc ở hai lịch phí ở hai nó sao là phía bàn sao lịch vào mùi nó a vậy a vậy thế a dùng luôn a thế a nó nói được muốn là vụ bàn phía bắt chân thế a như mưa nó đưa cái đấy thông chiến đưa cái đấy thông chiến phía dọc mày nè cả nó đưa cái đấy thông chiến phía dọc ôn được xe phía dọc ở xe phía dọc ở a nè sao a ní đây cái pí anh đây cái mũi lơ khoác nem mặt tua đó lơ khoác nem mặt ta chẳng vì c a sao a mặt ta mở b b b à khổ mà b lơ nè thôm chiến à khổ thôm chiến chẳng b b à khổ nó sao mặt ta à lơ o chẳng á họ c c à anh ấy pí cái ta anh ấy buôn cái ta chẳng phải vô thôm chiến phải vô thôm chiến mạng cái ta phải vô thôm chiến pí cái ta chẳng sao pí chẳng sao là sao c cái này nắng á đó d đề sài gòn pram đề sài gòn mui chẳng phía dốc sài gòn pram thùng chiêng chẳng hà nít thùng chiêng màng cả tá thùng chiêng buồn chẳng đề sài gòn buồn xuống kết thế anh nắng nó chia mình bạ tí nó chẳng chậm lại vào vía năng thấy nhá ta chẳng đại lệ khán dương gục lách lệ khán sầm ruồi mấy khâu số a ban sầm ruồi a khâu số nắng ấy b ban sầm ruồi đó b ban sầm ruồi đó b khâu số ta bất ban sầm ruồi cướp đã xó nên nè c gọi ban sầm ruồi đấy ở c khâu bị sốn cướp đã xó d gọi sầm ruồi đấy d khâu bị sốn chào ấy sầm ruồi sang ấy nè lòng hạt ta bất tới đó p là khu bị dồi tới hàng về ngái bên tay trên vậy ở ôn dồi ở ba hát ca riêng ta mà đón ở che ngày khỏi chụp lòng hạt ngày khỏi dương ai phơi bàn họ chỗ đó tung khố là khu cho ôn phơi luôn ai đang đón khu chụp thôi còn là tha bạc lâu lại nhìn tích tung khó c và thiên đàm á đọ học bún a cúp b cúp chạy ơi mà phơi bầm bay a cà rê b nó nè phía dọc ní sai sập a cà rê l phía bài cao sập b chân ôn ai vì thi thơ vì miền vì thi xa bao kê thơ chúng ôn từ C từ D rồi co sầm rúa sẽ chặt ôn đi học buôn nên phải bảy sầm rúa là hơi có bán sầm rúa tô cho hơi A đi sầm rúa là hơi sầm rúa là hơi có bán khơi nhót anh đi sầm rúa là hơi có bán hai trăm dương côn chấm ra anh đang sẽ chặt ôn rồi co dương mình toán còn là đô chân còn là C dương bài toán sầm rúa này họ C học buôn học buôn A cúp B cúp L mà phải bằng bảy A cà rê B nè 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 sầm nhà trái còn là đô là sầm nhà trái nhưng tới chia sầm nhà côn đó đó về côn chấm ra, tao chỉ cào sập lần lơ mình, cào sập a cà rê b cà rê lơ ai kêu, lơ sai sập sorry, cào sập
bây giờ làm từ mơ phía dô nhọp bê nhọp bê từ mơ phía dô cao sập nó cao sập bê ọt sạch phèo lưu vui xài sập xài sập mọc phía bài xài sập a cà rê bê co cà rê hỡi ôn côn sẽ chất ôn này được lưu phép bằng tay nhập phép sẽ chất ôn này phía dô côn phía dô phía bài côn phía bài hay chạm vô lật phó xùm ruột sở rộp bàn rưu có ôn thơ đôi lưu khu lại nhẹ đôi lưu khu lại nhẹ xùm ruột tôi sân sumo tôi sân hay chăm sumo sumo tôi sân bđào bđào tới bay lệch nó vi tịch tịch sọ tịch tịch tới lật phò chong cõi vi sruol đà mà yang mà nẹt tê nè nè chớ chuối á chuối bằng hai lục hũ tịch mà khơng bằng hay sê comment nưng hay đôi chi mần ấy tê lục hũ cứ tha mần ấy ai thưa bạn bơ ôn yol lục hũ khom lâm ật bịch pi đàm mọ bạp ni hay nô chăng pănăng chớ miên bành hà mần toan ôn ai comment bạn hay complete xe chạy em lấy ở đó mất phẹt dân cục nha nè là ở toàn chết con chạy ở nắng tên á ở toàn chết con chạy ở chết xung rùa nắng tê hay nắng ai chẳng chung phố xung nàng lo sắp phép lo nè chụp nha nơ video cơ.